INTT bai kaisa lahar kasumung nai. O lahar kasumung khe Citizenship tei Amendment Bill no. Bwskang 10 tarik December, bar wngkhe somar din. Bujani takhuk tei bukhuk song phainai 10 12 ghonta chwng oro kasuma chwng chengkha. Chini 12 ghonta thai manani bagwi ang norokno INTT pokho wngwi kha bai khuk bai kobor sajago. Khabai tai tai bosong, phaidi takhurok phaidi, phaidi bukhukrok phaidi. 11 tarik maising molni odhibeshona bill pass khainani bagwi thangwi tongo. Aboni protibade chini jara bokong bararok o bill no karjokari khai manglak hinwi nai protibad khai. Chwng tini phainai 10 tarik December o chini INPT kobokjak je tabuk India sorkar Citizenship Amendment Bill, proposed Citizenship Amendment Bill khainai tongmano chwng kha duma panda phunugwi nai 12 ghonta, 12 ghonta ni chwng je lama chwng block khainai hinwi je saklom panda. Yamo twi chini bike rally tei announcement. Khe bwswk jora tei bike nong bike rally khaijaknai tini bo? Chwng tini pura chini je Saroj division ni je khopjak area o chwng thanglainai. Oboni paithak dike chwng Khamteng o thangwi chini panda chwng pai tini chini o bike misil je pura Sadar division chwng tini cover khainai. Koita bike rok wngno? Chini o dak tongo, dasa ponto record tongo, chini o 20-25 ta bike tongo. Tei lama o kwcharo khoksa khoknwi bike hapainai, borok hapainai. Abono chini o 20-25 ta bike dak already phaijak. Hambai.